এবং 2056 সমাজ chairman kehai, lapen ta pini kangkang Muram pen Karbi Anglong arat aphan itum kelang ran pen chenglok, power pen chenglok, development akam pen chenglok, pen, Hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, pen chenglok, Team Karbi Anglong, hai hape, Karbi Anglong Autonomous Council kangvai ta MAC aphrangsi neliphan laso arpu nangkepek apot Karbi Anglong Autonomous Council arpu kethenei chairman akhai samji pen alangli laso chief executive member laso kangvai aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council constitution ateng pen alangli lapen ke pini dak bang korap abang rukang manpeng Karbi Anglong Autonomous Council MAC akhai akhai atum aphan, pini aklong pen nangtum aphan, rolo nangtum neliphan kekroi sar pen laso arpu nangkepek apot, lapen ke Karbi Anglong arat aphan bang korap abang kuang di Karbi Anglong Timu Bharatiya Janata Party yang abang kuang di aphan nangkehai pon. Lapen ke pini dak bang korap abang rukang manpeng Karbi Anglong Autonomous Council MAC akhai akhai atum aphan, pini aklong pen nangtum aphan, rolo nangtum neliphan kekroi sar pen laso arpu nangkepek apot, lapen ke Karbi Anglong arat aphan bang korap abang kuang di Karbi Anglong Timu Bharatiya Janata Party yang abang kuang di aphan nangkehai pon. Chairman akehai aphan alangphan kum kelang ke Karbi Anglong arat itum abang korap team, team dolor Karbi Anglong arat duk kelang arat aphan Hemprek pen chenglok, ahin pen chenglok, Central Government, State Government, so aron ateng pen, aron ateng pen, something pen, lapen ke 2011 PDS atum armed struggle korilo, alangtum pulo political power comes from there. Rally pen, rally kaman pen chesong pen, central government, state government pen alangtum lamdon chetok. Pula so lamdon chetok ateng pen. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.